Me hangarua tātou kia kaua e kai para ngā kararehe o te moana. Anei ngā rauemi. He pepa rahi, he pene whītau, he para i kohia ki tātahi, ā, he kāpia. Tuatahi, whātoro atu ki te whānau kia haere ki te kohi para ki tātahi. Nā, tāngia te āhua o tētahi honu, te kararehe rānei ki te pepa rahi nei. Mā te kāpia, whakapiringia ō kohinga ki te pepa. Horoia ngā mea paruparu i te tuatahi. Autaia hoki! Whakairingia ki ngā pātū o tō whare, ā, kia kaha koe te whakaako ki ō hoa ngā tikanga o te kaitiakitanga. Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.